Entonces, la tercera consiste en un gabinete de fondo de la cocina. La BMW. Gatas en Miami, gatas en Medallo del Valle. La gata me adora y si yo le hablas, castigando cómodo, aunque me tiren la mano. Salgo chilín en la lenta, gata mucha vestimenta, gata ya perdí la cuenta. Va, ya hay más de Grijal, de Bonilla. Ya están todos de Bonilla. De puta. Oh, con la pincita yo la coja viejo de oh, se ve muy chido. En el lente. Cosculluela. Llama, que es lo que yo esta cosa de Grigal, vaya. A ver los veo como queman los afiches. Esto es vandalismo infantil. Dale, trae a tu combo. ¡Ay! Y se funde en la bagueta, que de cacería estoy aleta, métame la mano en la bagueta, para la maceta, no es tan largo, comentando lo que traigo, algo, me dice que es algo, me piden que me deje algo.